Сайн байна, хүндэтэ шагнагшад. Би Зэдын аймагай Бимбо Сосоевич Сосоевой нэрэмжэтэ Сагаатайн дунда һургуулиин 9-дэхи ангиин һурагша Дымчиков Жамбал гээшэб. Абын нэрые үргэн байһан урилдаанда хабаадажа байһанда би ехэ баяртай байнаб. Урдаа хараха, омогорхохо нагаса аба тухайгаа шүлэг зохёон олоной анхаралда табинаб. Нагаса абамни эрхим баянайнгаа түлөө ажалай Улаан Тугай орденоор шагнагдаа. Нагаса абам амиды байгаа һаа, энэ жэл 70 наһанайнгаа ой тэмдэглэхэ байгаа. Энэ ойдонь зорюулан мүнхэ дурасхаал болгон шүлэгөө уншанаб. Нагаса абынгаа мүнхэ дурасхаалда. Эльгэ дэнгэхэн нагаса эжын энхэргэн хөөрхэн дусалгаха, эхэ ороной шагналда хүртэхын эрын эрхим нагаса аба тухайгаа эльгэлэн дурдаха хүсэлтэйб. Дүүрэн шамбай хүсэ шадалтай 35-найнгаа наһанда дэмы муухай аюулха боложо, дэлхэйхи халин бурхандаа ябаһан домогто хайрата нагаса абамни. 49-тэй хүдөө ажалшан, хүдөөдэ хашанадаг, талада ташанадаг баатарые ургалан жолоонь шанга барин, таряашан ажалтай ябаал даа. Бага балшар наһанһаа бэрхэ хүбүүн бүүлэдэг байһан, дүршэл аха заданаа дахин, хүнгэн бэшэ харгыдаа бүхэжэн, үдэржэн ябаал даа. Хайрата нагаса абамни кукуруза ургуулдаг звеное 15 жэлэй хугасаа соо аргагүй шадамараар ударидажа, Ажалай Улаан Тугай орден абаал даа. Анханһаа таряалангай хатанда дурлаһан дурандаа урманангүй, наран гү, ган гү, алишье үедэ наран сэсэгтэй худхан ургуулжа, амжалта ехэтэй дүнтэй ябаал даа. Ажал хэжэ хүдэржэн хүн болохон, алдар солодо хүртэн хүндэлүүлһэн нагаса абынгаа үльгэртэ намтарые наһанайнгаа уужам ута харгыда нангин жэшээ болгон ябахаб даа.